Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gis Tony Kiliste sa On the Spot.
Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Punta kung sa ino naman ini hiling mo na. Ko ini ada. Inano ko ini sa ka nagluluwas ang audio. Pag-uni, yain. Sige daw. Hindi mo na bagaan. Taagang yun ka na naman sa hulo. Okay na? Well, Diyos marahay na pagka-morning po tayo, boss. Munaan. Bako man pala mga tugang so apod kini, alat ka ta, pansukong kumunay. Bako man pala mga tugang so igipahin ang may problema, nahiling moan. So angkor mga tugang, gari pipirot pa. Gari pipirot pa. So ang ta, susalo naman pala, nahiling mo na. Maluya talaga kita minakap ka. Maluya kita mga tugang magpaluwas. Nahiling mo na.
Sorry man tabi sa mga nakatutok na. Batihara dito sa mga nakatutok na. Ito man ang boses na to niya. Sorry ha, sorry tabi, pasensya tabi sa mga nakatutok na sa iba inuruyaman na binarayaan ako. Pasensya ha, apod ka na una ko naman patawa na kita. Una ko, may problema sa audio mga tugang. So, angkor pa lang. Pipirot pa gayon. Pasensya na nangyayari talaga ang mga tugang. Pero, sabi talaga ng mga tugang, Diyos marahay na pagkaagaliwat mga tugang. It's a beautiful Thursday morning. Sana gabos po ay beautiful ang morning. Good morning po sa gabos na nakatutok. Good morning po sa gabos na parantabay kan sa tuyang programa. Good morning po sa gabos na yaon po nagsasabay sa tuyang ko dyan na pagka-morning. Ay, petsa! Anong petsa na kita? Ay, petsa 3 po. Petsa 3 po sa bulan na August 3, 2023. So, magayon ang petsa. August 3, 2023. Good morning, probinsya ng Albay. Kumusta po tabi kita? Kumusta po tabi kita, gabos na mga Albayano? Kumusta po tabi ang gabos na yaon po sa manlailain na party kan kinabang? Gabos na mga Bicolano all over the world. Diyos manghay na pagka-morning po tabi sa Saint Gabos. Sabay-sabay kita sundo. Alas 9 po ng pagka-morning. Hindi po sa programang On The Spot mga tugang. Siyempre sa pangalan po kan Bilog na Puwersa, Bilog na Tropa, kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kan sa muyang station manager Maestro SM Daladuan. Siyempre sa pangalan man po tabi ni Gabos. Palagos po na nagandabay, palagos po na nagpapaabot ni pagsuporta, pagtitiwala po digdi sa kuyang programa. Maraming thank you. Siyempre mga tugang, ako man po tabihan sa inyong makakasama. Kami pong kasabay sa pagkamonay. Ito po, pampagana po. Pampagana po kan sa inyong alda. Sino po tabing amigo? Ang kasunod po, kan may mga tultol na gibo. Lagang kontraryo, kan may mga dispalinghagong trabaho. Sorry, kinis na mga tugang sa programang On The Spot. Bagong istorya, magkumustahan lamang po kita ngunyan na pagkamonay. Mga pangyayari, mga mangyayari pa sana. Pagurulayan ta mga tugang iyan, hindi po sa loob sa tuyang programa ngunyan na pagkamonay. Good morning man po sa tuyong mga parantabay. Ngayon po sa tuyong mga parantabay by abroad. Siyempre po, iyan na po si Ma'am Bet Kana, nakantabay ko niya na pagkamonay. Diyos marhay na pagkaaga po tabi, Ma'am Bet Kana. So, thank you so much for watching all the way from United Arab Emirates. Also, good morning man kay Sir Homer Gomez. Good morning tabi, sir. Kumusta tabi? Siyempre po, nakatutok man si Ma'am Nelia Marcaida. Good morning, Sir Kiliste. Kantabay na ang na pagka-morning. And also sa kuyang amigo, dyan sa Metro Manila. Iyo, tabi amigo, lahat naman ang lahat. Tabi daw ako litrato dyan, kudaki daw. Kudaki daw ang sa imong kudaki daw dyan sa imong luwan. Sa imong luwan. Dyan sa imong lugar ta. Bakit anong talaga ano? So makusog talaga ang pag-uuran mga tugang dyan sa may parte po ng Metro Manila. Ay pakaray amigo ha. Baka pakuman ba ha? Ba't hindi ako nakapag-research kang kamugtakan nito dyan? Pakaray ba yung amigo? Lahat man nga dyan amigo. Tingnan ko sa natabi kung apektado ka mukhang bahaan.
Mga tugang, bago po kita magpasiling sa satuyang pag-istorya, hindi na tamo ng bation sa mga nakatutok na ta, aram ta, iyan po tabi, mga busy. Yung po mga pinagigibo, busy po. Pero sa ibong kaya, kita po tabi, naugmat, hindi po, nag-aanta ba, nagsusing rin po mo niya na pagka-morning. Thank you so much po sa kabos. Ay, hindi mo na kita nakapag-live duman sa sakuyang personal FB account, apod kini, lobat po ang sakuyang cellphone, nahiling mo na yan. Lobat ako. Lobat na ba? Lobat ako mga tugang. Sabi ko na nga, nagila maukitang mo dyan mga tugang. Dahil kita nakapag-charge. Nahiling mo naan. Hindi kayo so alarm kan cellphone ko. Dahil ko na nariparo. Sige. Bago po kita magpasiring sa satuyang pag-istorya, may bationg tamo na ning magmang kompleanyo po. Gabos na nagsisilibrar. Kansa po tabing birthday today. Happy birthday po sa gabos na nagsisilibrar kansa mga kompleanyo ngayon na pagkala. August 3, 2023. Happy birthday! Happy maligayang karawan sa gabos po na may mga birthday today. Turo ka to nyo. Basta, happy maligayang karawan po tabi sa inyo gabos. Tugod po, mapasaindo. Ang gabos na biyaya asin kanilindok. Nadala po kan lindok mo niya na pagkaldaw. Gusto na daw, ihiras nito sa kuya yan. At syempre, happy fiesta po sa may mga kapiestahan. Syempre, happy anniversary po sa may mga anibersaryo nyo na pagkalda. Syempre, sa satuyang man po tabi na mga kababayan, syempre po, duman man sa satuyang mga kababayan, igwa po tabi ng mga kamunduan, igwa po tabi ng mga gadang. Siling kandati po ang programang ini and ang Bicol na TV. Palagos po na nagpapaabot man kan sa buyang pakikidumamay. Pakikisumaro po tabi sa inyong mga kamunduan. Condolence. Siling man mga tugang duman sa satuyang mga kababayan na yaon po tabi sa banig ng kamatayan. Magparahay po tabi sa tapos niya itong mga kababayan na nakaantabay sa manlain-lain na hospital. Magparahay po tabi. Magpakusog. Bangon. Isa na po tabi kitang pay. Dahil po magsuko. At ang kagadanon sigurado po yan. Pero ang importante mga tugang sa ibong po tabi kan sa ibong po tabi kani kadelipi sila negatibong nangyayari na experience niya to digdi sa ibabaw kang kinabahan. Kami po tabi mag-isip na iba po tabi ning katapusan. Ang lahat ng ito ay may hangganan. Kaya po, sabi ta na nga ni Permi, fight sa na po tabi. Permi sa nakitang fight. 095162300749. Again, it's 095162300749. Yan po ang numerong pwede po tabi nindong apudan. Pwede po tabi nindong pagihan kan sa indong mga komentaryo, sumbong, agrangay, paghanga, siniba pa. Hindi po sa laog kan sa tuyang programa. Ikabing man po. Paki-share naman po kan sa tuyang programa. Sa tao na po nakaantabay. Paki-share man po tabi. Tanganing mahiling man po tabi kan iba. Tanganing makapag-participar man sa iba. Tanganing ganahan man po tabi sa iba. Paki-share po kan sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Good morning kay Ma'am Lynn Brusula Bueno. Nakaantabay sa tuya mo niya na pagka-morning. All the way from the city of Tornula. Ay, kumusta po ang mga taga-siyudad ng Tabaco? Kumusta po tabi ang mga taga-Banwaan ng Malinaw? Good morning man po sa mga taga-Banwaan ng Tiwi. Siyempre pa, good morning man po. Kumusta man po tabi ang mga taga-Banwaan ni Malilipot Albay. Good morning po tabi sa Saint Gabos. Siyempre pa, good morning man po tabi dyan. Kumusta man po tabi ang mga taga-Banwaan ng Bakakay Albay. Siyempre po, dyan sa Banwaan man ng Santo Domingo. Kadakol ang mga pangyayari digdi sa mga sa magkataning na banwaan mga tugang. Ining Santo Domingo and Bakakay mga tugang,
mga namamayo, mga tugang, masasabi tang galiwarang mga katutulan. Galiwarang mo lang ka mga kapurmalan, tabi ka mo dyan. Ano na kita? Ano na tayo? Ano na po tabi kita? Diyan ta ipadagos tayong pag-ilusturyahan sa tuya. Ano, manunungon dyan mga tugang. Sabi ko, talagang ang una ko mga tugang, ining mga virus, sana ang nakakaulag. Pero uni pala ng mga siring kining mga anak ko. Malala. Malala mga tugang ang mga pangyayari po tabi. Ini, sa totoo sa naman mga tugang, makamurumundo pag-isipon ta. So mga pinagtiwalaan kan sa tuyang mga kababayan, ito po tabi lugod ang nagdadala po tabi sa tuya, sa tuyang mga kababayan, sa tuyang mga kabarangay, sa tuyang mga apod kay sa tuyang mga katugangan, lugod po tabi ang nagdadala ning masasabitang perwisyo kasi mga tugang so apod kay ni sa inga pakailing mga tugang gi mga namamayo na iyo po tabi sa bagay pag namamayo ka sabi na nga ni pag namamayo ka ika ang boss, ika ang magbuot, ika ang mabuot, ika ang matira, ika ang mabuot. Kaya medyo, Diyos ko, ano na kita. At yan, may mga darakulang istorya kita dyan sa Banwaan ng Santo Domingo. Although mga tugang, sabi ta na nga ni, nasa ano na yan, pinaghahalat-halat na po ang magiging action po kan COA or kan Commission on Audit regarding mga tugang duwan sa irregularidad, mga tugang, na nangyari po tabi dyan sa Banwaan ng Santo Domingo, Alba. Ngunyan mga tugang, nahiling unahan, sorry, nagsarabit kita. Ngunyan mga tugang, uni na, simple yun man sa nabagakuta, and kasimbagan niya, para answerable by yes or no man iyan. Answerable by yes or no. Natapag ngayon tabi ito nyo, answerable by yes or no. Yes, masimbag ka kung yes. Kung kinuha mo. Masimbag ka king no. Kung pag nag-no ka, dapat igwa ka dyan ng basiha. Igwa ka dapat ng mapapahiling na kung napasain ito. Kung napasain mga tugang, sunainin po, nasingrip po mga tugang kan kuwa. Napasain ito. Simbang siya. Sabi ito na nga mga tugang, almost magduduwang simana na, or masarong simana na mga tugang, na nagluwas po ang banaytang iyan. Dahil pa po tabi ng pahayag, dahil pa po tabi ng kasimbagan, ang alkalde po kan Santo Domingo. Mga tugang kutana, hindi po ang pagkakataon na dapat kutana na masimbag, or magpaluwas man po tabi kasi deserve po kan mga Domingueños na madangog po tabi ang paliwanag po. Ang paliwanag po kang alkalde kung napasain mananggad po tabi mga tugang. Siyempre nagharapot dahil maiwasan mga tugang na magharapot. Or should I say na karapatan po tabi kan mga Domingueños na maghapot. Kung napasain po tabi ito, simple yun, mga tugang, kapag mga tugang igwan yung mga kahaputan, sabi ba ganito, kapag may kahaputan, magdirekta po tabi sa inyong mga opisina. Minsan ang nagiging problema po mga tugang. Tangani, masimbagan ngayon sa inyong mga kahaputan, magdirekta po ngayon ka mo. Ngunya na kaipuhan po tabi yan sa inyong mga kasimbagan. Hanain po tabi. Yan, tangani po tabi, mapara po tabi ang mga kahaputan, ang mga uruding-iding, ang apod kini, mapara po tabi mga tugang, ito po tabi na pinag-aapod ng mga duda po tabi. Itong sa paagi po kang pagpapaliwanag, pagpapaliwanag po, pagpapaluwas ng statement
or any statement mga kaibigan or mga tugang. Kaya tabi, Mayor June, tabi, kung nakaantabay ka, baka tabi, pwede sir na, I'm sure, bako lang po tabi kita, ang nag-call po kang atensyon kang alkalde kan Santo Domingo. Pero, siyempre, bilang kita po sa Rukman, na Domingueños, and as well as sa Rukman po kitang taxpayer kan Santo Domingo, kita po, bako po dahil sa yaon po kita sa media, kita po nangangapudan man bilang po na sarong mamamaya na dapat po tabi maging it's about time na magpaluwas po siguro ning apod kene magpapon po tabi siguro or magpaluwas po tabi siguro ng statement regarding po tabi dyan sa mga isyong iyan. Regarding po sa nagbututuan na istoryang iyan, dyan po tabi sa sendong ng sasakupan. Yeah. Good morning once again sa mga taga-Panuaan ng Santo Domingo. Alat-alat na kita ha. Sana nagtitipon pa po tabi. Nagtitipon pa na tabi. Ini talaga mga tugang ta. Wala to mga tugang so nagtataram na or nag-iimbitar na magpaluwas ang alkalde. Dakulon baga bako sa nakitaman ang nangangapudan kaya. Dakulaw na kuta ini nga pagkakataon po tabi na kumbaga linawon ang dapat linawon. Ang importante sa di mga tugang linawon po tabi ang dapat linawon. Sabi nugod ka nagkakamera mga tugang, bain na ngaya kaya. Sabi baga ngaya tunyo, silence means yes. Naramdaman ko lamang kay ito kang panahon na kapag ang tigrelasyonan mo tabi mga tugang, dahil nagsisimbag kapag hihapot mo kung ano-ano baga to, susiring ka yan. Pag silence means yes dahil. Kasi siring ka ang mga tuga. Pag dahil ka nagpaluwas, yung paliwanag, ang maluwas ka ang mga tuga, tabi, isa indo dyan, silence means yes dahil tabi. Paano yan? Siring nagad ka ang mga tuga at baya. Sapitan na dahil po, ngunyan sa mga panahon na inakita na po tabi, bako tabi, magtatali na po tabi ang sa tuyang mga kababayan. Mga siring kayan, dahil na po maiwasan na maisip yan kay ngaya totoo. Dahil itapid po, hanggat sabi ta na, kita po tabi, naghahagad po at nangangapudan na lugod magpaluwas man po tabi ng statement. Tangali po na for the clarification mga tugang kan isyong iyan mga tugang dyan sa Panuaan ng Santo Domingo. Pag namintay mga tugang 2 minutos, makaskaso ng oras, 2 minutos mga tugang, makalagpas po ang alas 8 ng pagkaaga. Mag-commercial po na kita. And then station break, mabilta na kita mga tugang sa pagpapadagos kang iba pang mga istorya. Hindi po sa laog ka sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagka-morning, mabilta na kita. Diyan sa napong tabi ka. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Site Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa bilog na Pilipinas, 5 minutos, lagpas po ang 8 in the morning. Tony Filiste sa on Filiste sa Filiste sa on the spot is Tony Filiste sa Filiste sa on the spot. Mga tuga, kada po kita sa satuyang pag-istorya. Balik po kita sa satuyang pag-iba-iba. Baliktad. Ito bago pa kita baliktad. Paano pag-play ta mga tugang kang komersyal? Dahil sa, sa bagay nga, may iba naman. Ano man mga tugang na bagay na pauro-turo, medyo makasawa man ang kaya. Kaya, binobaliktad tanay na yun. Minsan magayon man pag medyo puro baliktad. Mas magayon man minsan pag may puro baliktad na bigagihan. Kapag daw tabi brother Julian Tribin Blanca Plau. Baliktad minsan kapag gayaan may twist, medyo mas excited. Okay, mga tugang, pati yung muna sa tuyang mga parantabay na nakatutok po. Ay, hapon, alright, good morning po dyan kay Tio June Barnedo and also kay Papa Nestor Barnedo. Dyan po yan sa may parte po kan Masambong, Quezon City. Nakaantabay po tabi sa satuya ngunya na pagkamorning. Okay, regards po sa Gabos. Sa Gabos ko po na mga kapadyentes. Diyan po tabi sa Mega Manila. Diyan po tabi sa may parte po kan Las Piñas City. And sa Gabos po na mga nakatutok sa kuya na pod kay yaon po an sa indaman na pagsuporta. Yaon man po tabi an sa indang apod kini pagtitiwala sa kuyang programa. Thank you so much po sa Gabos. Regards po tabi sa Gabos na sanama. Sige. Di na kita sa tuyang mga pag-istorya. Iba pa niya itong mga pag-istorya. Bayaan tamo na so apod kini. Dahil tabayaan pero digdi mo na kita. Dahil tapabayaan, tatututukan na yan mga tugang, magiging kasimbagan po tabi kan alkalde kan Banwaan ng Santo Domingo. Regarding po tabi duman sa nasirip mga tugang. Yung mga antipisil mga tugang aday na ang pag-una mo, ang pag-una taminsan, din nagsisirip. Pag nasisirip bigla mga tugang, biglang nauula po tabi. Yan ang bigsasabi na firming kita maging transparent po kita lalo na po tabi kapag kita po tabi sa rong halal ng bayan, meaning to say mga tugang any information or ano man po tabi mga tugang na pinagagamitan po tabi kang kwarta kaban ng bayan, dapat po tabi magiging transparent kita kaya. Siyem, dahil naman po pwedeng dahil naman po kinakaipuhan na pagpararohon po tabi ang sa indaw. Tahan po tabi nindo yan. Tabi pa nga nindo yan, bahay na kita. Alam po tabi nindo yan. Kundi, kita po tabi, nagpapagiromdom sana. Minsan may mga, may mga
pigigibo kita na pag-una ta. Okay sa nama. Nakakalinaw kita minsan na, uy, bako ko pala niya. Pero yan, sabi talaga ni, we are still waiting mga tugang. Magiging pahayag po tabi ng Alcalde kan Santo Domingo regarding po tabi dyan sa Nasiripa. Sabi ma, sigun man mga tugang kay Councilor Binamira kan Santo Domingo, kung dai po tabi ma-action at iyan kan COA, naghalat-halat man sana siya, ta siya po tabi ang magibun lakda. Tanganin po na magibuhan ng magkakanigong action po tabi ang bagay na iyan. Sige, iyan po ang mga kaabang-abang, the most awaited. Yan po ang mga kaabang-abang mga tugang na mga mangyayari po dyan sa Banwaan ng Santo Domingo. Sige. Good morning sa tuyang mga kababayan at yan mga Domingueños, sa mga nagagwapuhan na sinagagayo ng mga Domingueños. Kaya no doubt today, sa ito tabing lingkod, mga tugang na to mention, hindi po tabi nito na talaga ba na kumbaga pandi uragma. Ay, di ko lamang ikakasupog iyan mga tugang. Talagang nahiling ma. Ay, nangyayat na nitsuhan, nangyayat tama nangyayat para uminali lukod sa viewers ko. Uminali lukod, parang hambog ka na naman ngayon ito. Sige, digdi kita mga tugang sa ibabadaan niya itong pag-restorya. Ayun mo na. Sigun mga tugang sa pag-asa, alam ka, tadig di kita sa importante ini, na although mga tugang sabi baga, na mamati ang tapok tabi digdi sa satuyang nasyon, digdi sa satuyang probinsya, na nagpupuuna mga tugang sa tagtuyot, o ining pinag-aapod na El Nino. Ngunyan mga tugang, sigun sa pag-asa, igwa pa po tabi na pinaglalauman na maabot po tabi sa 8 mga tugang na bagyo ang pinagkakalkulong na malaog po tabi sa Philippine Area of Responsibility o ini po tabi na or ini po tabing PAR. Ngunyan mga tugang, sigun ini sa datos or sigun ini mga tugang sa pag-asa na apod kini bago po tabi matapos ang taon 2023. So, igwa pa po tabi so recently baga, 8. Egay, si Egay baya? Egay. Ngunyan mga tugang, right after Egay, igwa pa po tabi pinaglalauman na 8. Just imagine 8 pa po tabi. Sundo po tabi matapos po tabi ining 2023. Sigun mga tugang kay Mr. Ariel Samudjo, ang weather forecaster mga tugang kan Pag-asa de Legazpi. Ini mga tugang base naman sa climatological data na igwa po tabi ang ahensya. Kung saan pinaliwanag ni Samudjo na pira sa mga bagyo na ini kung babasehan mga tugang ang datos kan mga nakaaging taon, naglalandfall sa kadagatan, nasakop mga tugang kan Pilipinas, mantang ang iba dae, buot sabihon mga tugang, kung dae maglandfall sa dagat, or kung dae nailimon, nataman ta dagat man to nyo, ang sabi baga digdi, pakaringan sorry man, utulohon ta mga tugang gani, sigon mga tugang sa kung pagbabasehan da po mga tugang ang datos kang mga nakaliis na taon, naglalandfall po sa kadagaan nasakop kang Pilipinas. Bakop dagat ha? Kadagaan nasakop kang Pilipinas. Mantang ang iba, dai po tabi. Maswerte kung dai. So natutunaw na sa nabaga tabi. So natutunaw na sa napo tabi dyan sa ere na pinag-aapod. Pero pinagtapunan doon mga tugang ni Samudjo na oras man na naglaog ang amihan sa bulan kang Birman, mas natula po tabi ang tsansa kan mga malaog na bagyo sa Pilipinas ang pwedeng mag-agi sa Visayas o South Luzon. Yan. And
Just imagine, may 8 pa po tabi. Right after Egay, still, ano, 8 po mga tugang ang pinaglalauman na mabisita po tabi. Mabisita po tabi kita, mabisita po tabi iligisa sa tuyang nasyon. Pagbabantayan po kan pag-asa. Kundi, daw iyan, puon mga tugang kan ako, akit pasundo sa ngunyan akit manggiraray. Ang permi niya itong nadadaw, may bagyong iyang pinagbabantayan ang pag-asa. No? Pero nakakalaw gani. Nakakalaw manggiraray. Ikaraw sa na. Medyo light sa nakita ko niya. Ayun na mga tugangan sa tuyang update regarding po tabi nahiling ta po ang sa tuyang kamurugtakan kasubago nga ni okay napasiram sa turog tata kasubago mag-umagahon igwa kitang namatayan po na pagbuhos ning ura. Sabi ko marahay ta medyo mapropres ko ko mga tugang kang orasan Jesus man Joseph. Alas 7 na pala. Kaya siring kayan so naninduga siring kanso kaya maging ano sa naputabi kita. Pero minsan ang preparado. Maging preparado sa naputabi kita. Tangani po tabi na day po. Arog kini sabi kang amigo ko baha da duman sa iya. Baka baha sa CR nila. Mauranda duman sa senda. Sige. Hindi pa kita mga tugang sa iba pang mga pag-istorya. Kung saan mga tugang, love you kita dyan sa banwaan maning Bakakay. Nasaro man po tabi. Sa mga yaon sa hot seat ngunyan. Mga nagkakapirang apod kini ang mga nagkakapira po mga tugang na pamayo. So pamayo kan apod kini municipal engineering and si mayor sa mga nalalaag po mga tugang sa hatsit. Kaya ang kaputan mga tugang kasi tuyang mga kababayan no rin daw ngayon ini mapururumal. Mga no rin daw ngayon ini magka-suri rito. Ano itong ini magkakasuri rito kang mga gibon indang ini. Kaya iyan baga ang difícil na iyo ang pigsasabita na kaya minsan may mga kapuman sa napo tabi ang may kasalan kaya kita. I'm sure na sa sadiri ko na kumbaga nataknan mo na sa sarong bagay, natatao uturuhon mo pa. Mga bagay ngayon tabi doon yun naman sirang uturuhon. Pero ang gusto sa sabihin mga tugang, dyan sa banwaan maning Bakakay, bilib ako. Bilib ako mga tugang sa fighting spirit kayo nita. Ganun din siya na po tabi natatanyaw. Pag atong kayo ni po mga tugang, ang sa tuya na pangapudan po tabi, so mga nakakahalangkaw, so mga yaon po sa halangkaw na posisyon na pwede po tabing mangiaram sa bagay na ini. Paito na po tabi nindo. Kaya paito na po tabi nindo. Kundi po tabi kaya kan mga nagkakapira. So mga yaon po sa sisibay ang pwedeng mangiaram kayo ni. Na tabangan na po tabi ang banwaan. Tangani po tabi mapanimbag ang dapat mapanimbag. I'm sure igwaligdig mga nagkakapira na dapat po tabi ka na mangiaram. Hindi nga, paano hunta ngayaan nasa alangkaw man ngaya sa province level, sa Rukman. Paano ngayon mangiaram? Gusto na sana. Ang pag-asa ta sa nasyonal. Sisay ang pwedeng mangiaram tabi kayo sino po ang pwedeng mangialam at sumili po ng sitwasyon ng dito po sa probinsya ng Albay. Kasi may mga nagkakapir na nailing mo na mamamalisyahan ka pa. May mga ilan na mga alkalde na talaga naman nakikitaan na ng medyo abusado na po. Naabuso po ang
kaba ng bayan. Kaya kung pwede, kung sino po ang pwedeng manguna, silipin po para mabigyan ng tawag dito, mabigyan ng aksyon ng mga hinaing ng mga kababayan po. Minsan ang kinakaipuhan po kayo may magsiri po na yaon po sa halangkaw na posisyon. Tangani po tabi na mahiling po. Mapanimbang ko nga po magsimba. Siguro iba ki proper authority na magpasimbag po tabi sa inda. Kaya diyan ta mahiling mga tugang dapat na ang batas po sa Pilipinas patusa na po tabi duman sa mga kasaradayan. Even mga tugang hindi po sa mga naghahari-harian, kailangan po na panagutin. Dapat arog kayan po tabi. Ngunyan mga tugang dyan man po sa banwaaning baka kay Albay, nanindugan po tabi mga tugang ang BC Alcalde na si Vice Mayor, BC Alcalde, Vice Mayor Edsel Villesa na kontra na siya mga tugang. Nagkukontra mga tugang ang BC Alcalde kan Bakakay sa planong mga tugang na pagbuktak ng dockyard kan Santa Clara Shipping Lines sa Barangay Mapulang Daga sa Sula Channel. Ramta kayo na igwa na ini. Yaon baga dyan. Ako ay dulong ko na ini. Good morning tabi dyan sa mga paraan tabay ta sa mga pag-iriba ta. Dyan sa Tirada News Online. Mabuhay po tabi ka mo dyan. Sir June Bingo Dixisne, ang nag-iisang Derek Ramsey ng Barangay Bangkirohan. Sa maabot na pirilian, alams na, kita makampanya ta, maanuhan kita kaan, early campaigning. Pero kung ako taga Bangkirohan, ang sakuyang balota, back to back, tangon yan baga, ang sabi kang kuminig, I don't know kung iyo man ang ganang mangyayari. Manuwano po mga tuga. Ang titibuhon ko mga tuga, kung ako taga Bangkirohan, back and forth, pangaran sa naning Idol June Bingo ang ilag ko. Iyan pagpapailing ng pagsuporta mga tuga. Sir John Bingo, good morning tabi sa ibo. At kung nakapag-unabi ka tulo sa kuya na madalagan ka, malansar ka, naglipat ko ta ako. Lipat ko ta ako dyan ko ta ako maboto sa Sendo. Sir John Bingo, dahil dyan, daan ka sa office ko. Ano yan tabi Sir John? Piraman. Sa good morning po sa gabos po na mga sabi ko na nga mga nagpaplano po na maglansan sa maabot na pinilian na nahiling ta po tabi na yaon po and sa inda po na potensyal na makatabang po makatuwang sa pagbabago pagpapakanhay po kan sa inda po tabi na barangay. Pahit sa na po tabi sa kuyang pagpapaabot po ning pagsuporta po tabi sa inyo. Maski puro pa ba sabi ko na nga naugma po kita kayan. Igba po kay mga minapuwersa maglaog po sa apod kini na madalagan po tabi sa maabot na pinilian. Nahihilig ta po tabi na para at least igba po ning masuhay. Igba po tabi ning nagmamawot sa lidahan po tabi ang presenteng sitwasyon. Sige na. Dahil dyan. Good morning. Once again, dyan sa Tirada News Online. Nakantabay daan sabi sa satuya mo niya na pagka-morning. Kita mga tugang duman sa satuyang pinagawang istorya. Dyan po sa may banwaan maning Bakakay. Ini po ang pinagtawan doon po ni Villesa kung sa iya po tabi na ipinaliwanag na sa pagtao po tabi
Sa pagtaupasan na ng resolution of no objection, kontra na siya digdi dahilan tabako or dakul ining negatibong epekto. Digdi po tabi sa mga residentes or particular sa mga residentes po tabi na harani asin sa kapalibutan. Lalo na po tabi mayormente po tabi na maapektaran kini. Ito po tabi na mga sira so mga isda and so iba pa po tabi na marine species na naka-stand po tabi duman sa palibot. Kung saan mga tugang pinagunambitan ni Villesa na apwera sa eksistidong ordinansa sa munisipyo na minadeklarar po tabi ning bilang sarong fishing culture zone as in agricultural area Ansula Channel, nagpaluwas na ng desisyon ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na daisinda mataon ng certificate of no objection dahil naman po mga tugang sa resulta kang ginibo nindang pag-aadal manungod sa epekto kang proyekto sa kalagatan. Ngunyan po sinabi ni Villesa na in kaso magkaigwan ng lakdaang sa sangguniang bayan na mataon ng dalan para sa pagtugdok ng nasabing dockyard asin matawan siya ng pagkakataon na magboto, siguradong no ang sa iyang boto. Yan talagang saro po yan sa dapat po na dapat na mangyari po tabi. Tainot na inot mga tuga, iyan po tabi otorhunta sa naman, iyan po tabi na maparte po kansula channel. Magigirumduman ta ade kan nakaaging mga panahon. Panahon ni Governor-elect Noel Rosal. Tinawanan niyan po tabi ng aksyon or pinagtawanan niya ng aksyon mga tugang itong manunungod po sa mga fish cage baga dyan. Dahilan naman mga tugang sa nasin po tabi kan ni Governor-elect Noel Rosal, tinawanan niya po tinawanan niya po tabi ng aksyon. Ito po tabi nagpaluwas siya ng kasuguan. Galing ngaya base ngaya sa sakuyang obserbasyon galing ngaya naabuso. Galing ngaya naabuso naman ngaya ini po tabi ngayang ini ngayang apod kay ini ngayang areang ini or ining sula channel na ini. Nangyari po tabi nabawasa. Ngunyan, ini pa daw na pagbugtak po tabi ganing dakyan. O na talagang dakula po tabi ang magiging perwisyo po kay ni. Kandakol po mga tugang na inot na inot po dyan. Mararaot po tabi. Mararaot mga tugang so natural na resources mga tugang. Arin iyan. So anuhan po tabi iistaran po tabi kan mga sira. And at the same time, so mga sira mga tuga, hindi na sila magiging happy. Hindi na sila magiging happy kasi magigambala po mga tuga. Sarong iyan sa mga dapat talaga na dahil po tabi mangyari. Dahil po tabi mangyari mga tuga, dakulaon po ang magiging perwisyo kaya. Iyan dyan po naman sa may party kansula channel. Ikalawa, ano daw kung so proyekto mga tugang dyan na supig para buruhang baga dyan na so development na pinag-aapod mga tugang aram ta kaini nakatalaan na pag pinaapod mga tugang sa mga concerned agency na manunungod duman sa pinagigibo mga tugang na development nagibo ning mga tinampo diyan binuruhang man sa mga apod kay ni binuhang mga tugang sa mga nagkakapirang mga bulot na ginibuhan ng mga tinampo nagka-problema ngunyan sa mga patubig so source of water duman sa naunang bita ng isla ngunyan pinapod mga tugang so ano daw so naging development mga tugang kay itong pagpapaapod mga tugang. Tanang pati sa DP pinapod po mga tugang kayan.
Saro yan sa mga apod kayo ni. Saro yan mga tugang sa aabangan tama na mga istorya po dyan sa Banwaan yung Bakakay. Apisar mga tugang kan mga nagkairinot ng mga issue mga tugang na bati natanaw yato na may mga ano talaga na pagmagather kaning information dipisilon po pati tabi dipisilon po tabi na makaulay po tabi ang mga nagkakapira dyan. Hindi ko masabutan kung alam pa nila baka yun nga ng dipisil pag may mga siring kaini po na kinakaipuhan na makuhaan ta po ni pahayag hindi po ng mga nagkakapirang mga pamayo dyan nagdipisilan, pahirapan tayo. Dipisilan mo yan mga tugang pag-arog kayo ni Ade. Ngunyan une. Pag mga, good morning tabi ma'am din sinabya. Dyan po sa may barangay Sipi Candaraga, nakatutok sa satuyak mo niya na pagkamunay. Ngunyan mga tugang, tano daw iya. Pag mahanap ka ng information, mahakuha ka ng impormasyon paliwanag mga tugang, madidipisilan ka. Yaon dyan sa sulamin ang masabat sa imo sa mga tauhan na utikong. Ako napipikon kayo ng mga arog kayo. Mahapot ka pa sa nahay. Yaon tabi siya. Sa opisina, ay galing yaon duman, ay galing may pigla ka. Diyos ko na sa kamo tabi ha. Nagururang na kamong mga utikong dyan sa dyan po tabi sa munisipyo. Nindo ang amo nindo. Para tanaduan ang amo nindo, iyan po tabi, may sinumpaan trabaho po yan. Kung ako kung ako kay ni apod kay ni, ako kay ni staff, ito ko, utong iyan duman. So, pagpapatarakpan ang po tabi nindo, in the end, kasabay po kamo sa napiperwisyo kaya. Kaya, napot sa indo, pagparaturubod nga ni kamo sa amo nindo. Ito ang auto ngayon duman, nagbulang. Ito ngayon duman sa office, ay auto ngayon. Jesus Mariusip, abaan na kita. Ito para tuloy lang nindo, ang mga amo nindo kan sa langgibo. Dahil nindo aram, isipa daw tabi nindo. Saping ko para takluban nindo, ang sa indong amaw, marayang amo nindo na nakakadinin siya. Kamo, ang pigisuldo man sa indo, pero 200. 200 po tabi ang aldaw nindo. Tapos, bigla para ambugan pa nindo sa mga madyara. Ang murang na pati ka mo dyan, upan sana. Pag-arap po tabi kaya, ito ngaya duma, dahil man po ka mo dyan, ang amo po tabi, dahil man po iyan tabi, apod kaya, siya nag-agad po tabi ng poder. Nag-agad siya ng posisyon sa mga kababayan nindo. Yan, kung anong katuyuhan po tabi, halimbawa, may mahagad ng impormasyon, may kaipuhan na pakuang impormasyon. Pagkakan po tabi, ipuro nindo kung hae, para urutikan nindo kapasirin dyan sa indo. Kakaurula kita na kamuha. Kakaurula kita na po tabi ka mo. Kita mo dyan. Ano sa na po tabi kita? Kita po tabi pag takluban. Aram ta po tabing sala. Ayaw. Siyempre, sabi ta na nga ni, sa kakatuliran po tabi nindo kanya. Dahil nindo na sa bandang huli, marirealize nindo. Pigtutuliran po tabi nindo, na magi po tabi, sagtod ka mo, uti ko naman po tabi. Tapos na ka mo. Sige nata, alas 8:30, alas 8:33 ng pagkaaga. Komersyal mo na giraray kita ha. Mabinta na kita sa pagpapadangos po. Kan sa tuyang pag-istorya. Ngunyan po na pagkamunay. Diyan sa na po tabi ka mo. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oras Pilipinas, 36 minutos, lagpas po ang alas 8 ng pagkaga. Tony Kiliste sa On The Spot. Mga tugang, kita sa tuyang pag-iriba-iba. Kita sa tuyang pag-istorya. Yan po na pagka-morning. Sanano, pero hindi po kaya ang sa tuyang na-experiensyahan po. Sa kadabis po na nagpapasiring kita dyan sa opisina niya. And ang makaulok-ulok, ang makonsuelo mga tugang, naghiling kita ning pakawat. Sabi ng mga tugang kang player Castel sa basketballan dyan. Sabi ng mga tugang, apod gini, so this basketball tournament is being brought to you by ang mahigos, very accommodating. Matindi man ko tayo ni mag ako katiday pistadoan sa iyang pigi-introduce mahigos matinama, the very accommodating. Sabi ka na sa likod ko, ini sabi yan nasa likod ko mga tunga. Ito ka nasa likod ko. Ito ka day man mamali siya. Taang tuyo ko dumat maghiling kang kawa. Ang nadamog na ito, pag nag-anong siya baga, this basketball tournament is being brought to you by the Matinabang and very accommodating Mio. Dumana ko galing na ula. So mga yaon sa likod ko, nagkagiri ulok mga tuga. Diyos ko, nasa nasabi ko, magsabihon kayo ito. Magsabihon kayo na very they pinsido. They convincido, they convincido men. So, mga taga sendang mga kababayan, iban sa nagtarang kayo ito nga very accommodating daan. Sa indo.
Mr. K, pagpasilipon mo nga sinta sa on the spot, nga ning makahirimas mas. Sabi, Ma'am DJ, po, man kita ka, Berks. Shout out man kami digi sa sipe. Nagsirip man kami sa sapo. Me na. Me na tabi, Ma'am DJ. Kapag yan tabi, Ma'am DJ, nakaantabay, day ko pa na lamang nahiling-hiling an sa imong pangaran dyan na nagsisirip ka sa kanya. Pero kita ka na. Sasakuya pa sa ng entrada, pero may ka ng kasabay. Ma'am DJ. Maling iba, Ma'am DJ Nabyakan, Barangay Sipik Daraga Albay. Buhay po tabi ka mo dyan, ha? Salamat sa padagos po tabi na pagkantabay. Mapa-autograph ako sa imo. Pwede. Pwede ba ka? Sige mga tugang, sa ibang mga istorya. Labyog naman kita dyan sa labos-labos unta na. Labyog naman kita mga tugang. Dyan po sa may party po kan Ligaw. Sa City of Ligaw. Ligaw City. Kung saan mga tugang, Padagos and di pa kitang update na naroon-receive di Padagos. Padagos mga tugang pinagsasagibong investigasyon kan Ligaw City Police Station. Mananungod di mga tugang sa posibleng pigiling-hiling didi kung posibleng mga tugang na may foul play sa kung si isay po mga tugang ang suspetsado po digdi sa pagkakagadan panggagadan mga tugang o pagkakagada kan sarong lalaki po na more or less 30 years old po ini mga tugang na nadiskubreng gadan wala ning balo and apod kini wala po tabi so sa iyak ikinabuhay o ito bigapod na internal organ na nadiskubre ini mga tugang sa iyang pinag-iistala na kubo sa sarong barangay dyan po tabi sa siyudad nin Ligaw. Kung saan mga tugang sa initial na investigasyon po kan kapulisan may tuminuktok sa pag-iistalan kay ini dahilan sa ining persona ini malaw kiyan sa trabaho ngaya pigiripano siguro alagad mga tugang dai po tabi nagre-response or dai nagsisimbag or dai nagluluwas mga tugang or dai nagluwas sa iyang pinag-iistalan. Kung kaya mga tugang persahan na binuksan na sa ini digdi po tabi nahiling and hawak ang biktima na sabi na gani wala na po tabi ning buhay. Kung saan mga tugang langko pa po ang mga otoridad o nahampang sa langkong pader ang mga otoridad. Kung napasain po tabi ang nawawalang ikinabuhay po tabi kay ni. Dahilan ta wala po tabi duman sa area. Maging mga tugang itong ginamit na po na weapon dahil po tabi na-recover duman sa area. Sa ngunyan mga tugang pinaghahalat pa po tabi kan naunang bita ng hipatura ang ginibong investigasyon po tabi kan Soko and plano po tabi nindang maghagad ng tabang o digi po sa NBI o sa National Bureau of Investigation regarding po tabi sa bagay na ini. Thank you man Mr. K. Libre man lang magsirip sa programa. Libre tabi magsirip. Pwedeng siripon, wag lang hawakan. Ay, isus ko si Say nagkuha. Kaya mga tugang sabi na sa mga pasintabi sa mga kumakain, sa mga nagpapamahaw po sa mga oras na ini. At iyan po, sarap po sa mga makangirhatman na mga pangyayari po insidente po tabi dyan sa may we are still waiting po mga tugang sa update po na ipapaluwas. Kita sa satuyang programa pirmi kita po tabi nagbabase sa pinal po mga tugang na
investigasyon sa pinal po tabi na update po kan sa tuyang mga kapulisan. O, tangani po na maiwasan po tabi anuman po tabi na misinformation na pinag-aapod mga tugang, nakatudan tayo yan mga tugang. Although, sabi ko na nga sometimes, igwa na po kita, we have the details, but still mga tugang, mas magayon po na so detalye ng ganhali po sa satuyang mga kapulisan, duman po kita marilay. Tangani po tabi, day po magkaigwa. And also, saro pa dyan, ang pwede sir po mga tugang na mangyari, halimbawa, nanginutan po kita sa tuyang mga kapulisan, nagkakaigwa ng, aside from nagkakaigwa ng misinformation, nagkakaigwa po tabi, may dakulang epekto po tabi yan sa pag-iimbestigar po tabi kan sa tuyang mga kapulisan. Nasasabutan ta po tabi, minsan sinda abot ninda magpaluwas, tulos-tulos, ning pahayag. Although, igwa na kay mga nahihiling po sa mga social media, may nagpupuros na, but still mga tugang, sa ibong po kaya, day po kita duman mina depende. That's why, nagdidirekta po kita sa mga COP. Tangani po tabi na for clarification. And also tangani maiwasan po ang asunto. Yan ang piniiwasan ta dyan. Dahil bali mahudyan ka sa pagpaluwas po mga tugang ni Barreta, ang importante po, dokumentado yan. Yan po ang dapat permitang i-check ang veracity po kan mga impormasyon kan sa tuya po tabi o ano man ang impormasyon na pinagpapaabot po tabi sa tuya. And at the same time, tangani po maiwasan, takahirap man po minsan, pag minsan i-post na po sa social media, isi-share man kang mga nagkakapira, siyempre dahil man maiwasan iyan, naturalize na po iyan, na pag may nahiling po kay mga interesting story, i-share po tabi. Ngunyan, ang nangyayari po tabi, minsan, so iba po tabi, pinaghuhusgahan pa, so nagiging biktima, without knowing po mga tugang sa bilog na istorya. Siring kang nangyari po tabi dyan sa may barangay kan sa Santo Domingo. So recently, incidente po tabi kan shooting incident. May nabasa kita duman na siguro bako naman angay po tabi. Na patungkol mga tugang sa mga siring kaini. Pag siring po kaya, difficile po magpara kuro komentar ki mga negatibo. Pero still, day man po tabi nindo alam ang totoong pangyayari. Kaya, anong man ang sendong basihan na nasabi nindo ang siring ka na bagay? Minsan, may mga nagkakape na baga kita na nahihiling. Ano nangyayari kaya yan kang siring nga kaya siring kaya. Isipon ta po tabi sa pamilya. Maski po na paano kay puhan na po tabi ng pag-respetan po tabi. It's because, maski po siring kayo ito nangyari, maski siring po kayo ito nangyari, makulog po tabi iyan sa buot ninda, na mahiling po tabi, na sa siring kayo sitwasyon, ang sa indang kapamilya, and makakabasa pa sinta kay mga negatibong komento, na daiman po tabi, nararapat. Dahil man nararapat in the sense na dahil man po nga tabi ininda aram sa istorya. That's why mga tuga, iyan po ang pinag-iiwasan ta dyan. So mga confidential na mga pangyayari na ipagpaluwas po mga tugang. Kasi nababash pa mga tugang, gada na nga ni sa tao. Dahil tama pinag-ano sa tao o pinagsusurugan ko, sabi tayo hindi dapat i-respeto tamang ginari po tabi sila. Although na-engage sila sa mga arugaya na mga insidente, mga illegal ngayon halimbawa ang naimbueltohan, but still mga tuga, tao lang po din yan. Tao din po yan. Arog po tabi, nindo arog ta po tabi. Igwa po tabi ki mga imperfection. Pinag-aapon. Ano ba yan? Igwa ki mga pagkakamali din. Kaya iwasan ta po tabi siguro.
at pagpapaluwas ng mga ano kaya na ano ta sa ano piglilita sa ini mga tugang ta minabasa kaya kita na bako marahay sa kung babae man siya na nag-comment, babae man siya na nag-comment ko duman, pero gali bako po tabi angay, bako tabi angay. Hindi ko man ikapig, pero ang pinagsasabi ito sana, next time po, siguro mas magayon na aramon po ang bilog na istorya. Sabi ito na nga ni, dahil mo man po siguro kaburbisto sa tao, para po tabi magtaram kita, nag-realize na po kita sa mga marites, dahil mo man aram sa istorya, dahil mo man kaburbisto personalmente sa tao, you have no right para po tabi paluwas po tabi ng ano man na negatibong komento po tabi sa tao. Sige. Sa panatugang alas 8:49 ng pagkaaga, ano kaya Mr. Keso suspect? Lalaki ba o lalaki? Iyan po mga tuga, Ma'am Daisy Nabia, we are still waiting po sa magiging ongoing po. So, investigation po kan mga otoridad. As this moment, day ta pa masimbag kung lalaki o babae po tabi so kumino akaya. Pero sa tuyang pangapunan po tabi, iringat-ingat po kita ha. Ano pa na praktikan lawas na palan ngunyan pinag-iinteresan. Ako iba man. Pag-iinteresan. Ang mga sining po kaning bagay day po tabi dapat pasensya po. Siyempre, condolence po sa family and sana po tulos po na makuha po and marisolveran po ang kasong ini. Medyo makangurin hat po tabi and siling po kay na so tao o so persona mga tugang na diskubring gadan and wala na po tabi so sa iyang kinabuhay. Ang apot dyan, ang apot po tabi dyan, sisay daw sa kuminuaman ng gadali. And sana po tabi masusog. Tangali mapanibag po tabi kay ito na sa iya po tabing ginibong apod kini ginibong krimen Now we are still waiting po sa magiging update po kini. Kan sa tuyang mga otoridad diyan po sa may parte po kan siyudad nin Ligaw. Sige. 8:51 pagkaaga, aray ko nag-ground kita. Nangyari yan, nadoonan nag-ground kita mga tugang. Alat ka, so sa tuyang mayon update, ay Diyos ko, 1 minute na sana pala, 1 minute, 1% na sanaan sa kuyang cellphone, nailing mo naan. Nailing mo naan mga tugang. Maray na sana sa tuyang tayo pa nagpapalso. Alright mga tugang sa iba pang mga istorya, ihabol ta sa naman ini. Regarding po ini duman sa SIM card registration. Kung saan mga tugang inabisuhan po kang NTC o kay ning National Telecommunication Commission, Bicol, ang mga Bicolano po, tabi mga tugang, na nawaran ng mga rehistradong SIM cards na tulos mag-report sa mga respetibong mga telco providers para po tabi magibuhan tulos ng magakanigong aksyon. Regarding ini sa halimbawa, so mga nabibiktima ng mga mahabo na isnasan ti cellphone, tulos daw po tabi na ipaisi yan sa mga telco providers nga ni po magibuhan tulos ng magakanigong aksyon. Sigon mga tunggang kay NTC Bicol Legal Officer Attorney Judy Bilanghel, kaipuhan sa na po tabi na magdara ang mga SIM users ning man na identification document na nagpapatunay po na sindaan tag sa dirikan SIM card. Mantang sindaan pwede man po mag-request ning panibagong SIM card na may parehong numero. Pinagpaliwanag naman ni Atty. Bilanghel na wala ning man na ahensya di gobyerno na may kapot kang impormasyon ka mga registered SIM cards user. Sa pinakaultimong datos mga tugang kang NTC, nasa 113 million or 67.8% kan mga SIM card users sa bilog na nasyon ang nakapagrehistro po kan sindang SIM card sa Hulyo 25, 2023.
update man po duman sa mga SIM card user, halin po sa NTC, na kung halimbawa po tabi, sa cellphone ngayon nindo, na-snatch o nawala ka sa cellphone nindo, mag-report sa na po tabi tulo sa telco provider. Tangani po na magibuhan ng aksyon. Tangani po na matawadan po ni magkakani kong aksyon po tabi and maiwasan o na gamiton po tabi tadipisil pananggad bati pagsiring po kini and halimbawa so nakapurot also nakakuha po tabi kan sa cellphone gamiton sa indong SIM card sa ano man ang mga illegal na aktibidad dipisil na po tabi ipaisi da tulos yan sa telcos ang aning magibuhan da po tabi ning paagi. Pero so mga pigpaabot man sa mga still calling the attention po kan mga telcos provider. So mga nakalaylay po tabi na mga kable. Ayan po tabi po nan man tabi ni ng pakarayon ha. Nan man nindo tabi pakarayon may nahiling kita na sundo po sa ngunyan. Nakalaylay po tabi. Dipisil po nagdadala po tabi ng peligro sa satuyan po tabing mga kababayan, lalo na po tabi sa mga motorista. Considering sa makaskas nindong pag-aksyon, hindi po tabi sa mga i-report po na mga lost SIM card, ano po tabi na presenting sitwasyon or halinang problema po tabi, ayan po tabi, gibuhan man po tabi ning magkakani kong atensyon. Gibuhan po ning magkakani kong aksyon, tangani po tabi, yan na po tabi makapirwisyo sa satuya po tabing mga kababayan na sige mga tugang, oras 8:56 in the morning. Sige man mga tugang, God bless, tabi ingat po. Sabi ni Ma'am Bet ka na. Thank you so much Ma'am Bet ka na. Talagang tinapos mo sa kuyang programa, nagsabay ka sa kuyang na pag-aga. Thank you so much Maraming thank you. Sa pag-inisa sa tuyan talagang mga avid viewers, avid supporters po kan Bicol Net TV. Mga tugang, luway-luway naman kitang mapaano po tabi, hindi sa loob sa tuyang programa. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Salamat po sa libat po, salamat po sa gabos na sabay po sa satuya ngunyan na pagkaaga, hindi po sa loob sa tuyang programa. Alas 7:30 at sundo po tabi alas 9 ng pagkaaga. Salamat po sa padagos po na pagpapahiling, pagpapamati ng pagsuporta. Digdi po sa sakuyang programa and as well as digdi po sa Bicol Net TV. Maraming thank you. Siyempre po sa liwat sa pangalan po kan Bilog na Fersa kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kan sa mga station manager Maestro SM Nalantuan. Siyempre sa pangalan man po tabi kan sa tuyang mga katuwang. Hindi po sa loob sa tuyang programa. Maraming thank you. Siyempre po sa pangarap po tabi ninyo gabos. Padagos po na nagsusuporta, sa gabos po na nag-like, sa gabos po na nag-share. Maraming thank you. Uy papa, pangyagawa, kahit pa maganda upa, tamoy ako pa rin sa baba, sabat-sangang Alright mga tuga, ang gawa, ako man po tabi yan sa inyong nakasabay. tatap, Dahil iba, sa inyo po tabi ng amigo. gagabi, Ang lalaki po tabi na mahiling sakit. ganito na lang palagi ang nasasya. Ang kasurong kan may mga tuntol na gibalagan po. Kan may mga dispalinghadong trabaho. Ito, English na mga tugang sa programang On the Spot. You with the song from Shakol, Gobyerno. Sangang namumuno iba ang gawa,
Uy ate, sa isang tabi, magtinda ka man hanggang gabi. Sa ating bayan na naulit, ganito na lang palagi ang nasasabi. Paulit, ulit, lamang araw. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.